tinga mwana ndo wenzi goche skuru apply loan konyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bundi kuchako tokonya asama tukagocha biyama asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migutara kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Stariki ni kumi na isano na biru mutinyi no yukano mwaka no yubechiruwira 2025 nomo mwanchumo ligerinde no kwegena mbiyo randonsi ya sole na gukwanire abayigo gukwarigane kwanyora mungana moye yikiunga chinsebere cyabo no butko eliterane sarasi nyakunde na gusabira tuskare. Osakigunga chinsebere ya mateyamo korwa sekenyoro kiagekora etu hime yebunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii nigendete gwetira amakongu kurengana ne amateyo nige kwera buna abana benkeyo nigo bagendete konyoro muchando munene asikili nigo bare abalima nigo bano baruro kubolia gochia sabarai gwesokia asoko bakonya bunenjere yamo yokonyora chibesa elio banyoro bugweni abo mwana obo oyonyorete omubasokano Njasa marieta ongoro guchoisi kwamboka ngwenyi aigane nkayane oyo no mocho kora no rwarete mumuro oyo kabere nabwata amatemo igabwata abana barema bari batatu noyo nere twakagere torenge byanere umire mwana omonene niga ukorete riso oyo kabere tari gukwana oyo gatatu tari gukwana oyo kane tari gukwana oyo nere orenge buya twasemereti ngere rende nache gokonye nkeyeiga rende omwama taka murangeria achikumwaro ryo mote gwa pati mbayo omwana yakaenda akawo wetera rende morocho goreme morocho bunenkeyere ekamanya goikira rende chibesa chiarenge nsinini omwana oyo eteri korwarerigwa chiaerire bono twatigeire namagoka amasa bono natwatigeire namagoka amasa omwana oyo no arense taragwena igaganeirie chibesa chinyinge airunya gitari ane nachikoegwa mario gose naramboke gaki bono yaikire omwana nya no momura tabwati kende gachandegete kende no nyumba nkeyo bakuri osororo muna bono narwa nagachondo bagosabura keri toke ngabaiyeke bari bono na tugachikorire tukarora gaki ndobwata abaisimiwa baminta abaya baregeti ndobwata omwesimiwa onto charete masieka oino mwaimisia oito chabeti aya no momura gaki tokonyera omwana oyo nero momura omambia ogocha gokonye ekenyoro gaki tonya simba arati ane simba gaki tokonyera omwana oyo gaki oraire nsa totiga gaki tago totiga tebi no ano omonto omonene korwa igoro gaki batokonya onde bwensi orarora amabera gaki akonye nkeyega imechando nere nyombe abana baye nebirema oyo ndo umire bono nabo bachandegete omwana oyo bakwanga ekire ndimo nagenda pale gari ekamba kumuite birengerere aiga story nekenyoro kiagekora tu nyakora sublocation igogi ward omwana oyo umiete no mocho korone muna moigure beresire
no mwama to mwari ganetia kamwa aiga siyo kwaro lyo mote epati embe akaruo mote goraga kaise akabune ko mugongo nona amagura eteyo igabunegete igwo umwana yotemire kumusugurikia iganaria yasinyire none epiri bonega niri kibasiga nirie rinde umwana yarurekane ko banga nanyo ari kinguru cyogo ikaraso no ikarasa woka ngakire bise kiwe kinyinge injirete yaranyore bese icyo kakimna bono igatwa kwandira saba isimiwa baito barigeti Chared Masieka omobungo ito Chared Chabet Nyakundi Baki toigu motokonye tonya toto Simba Rat Simba yetu ya Kisii County Kaki nkeye cyandegete muna turano ari bone tende ngiri bakurya na kabando kasimikiria nabo bariga nakatoke kara nankaiga abo nenchara yoka na intubono igankireti turanyore ebesi tore iseri inde konye umwana we kakitu abasabire uyo orayigu bari abasamaniya baya kakimotokonye nkeye torore ng'umwana nere nanyore obugima bwaye gukibosyo nabanera arabetaya asi bari muratokonye Omwana chibino munene mukuru David Maraga nigabero yobwango igako gikiria okina kwa maguri ya maguta haiga Kenya sateruna ege tambukire kionigo gekole mali aba Kenya ukwana sebiroro hemarago bayalero himeye bino ase county ya Kisii Maraga nigo chingike cyakwanera hobukurumi neganga yo kurigekero kyobura ibense asobo choli bonene buri bosyo muri kizudiboni asanya na roboti rwasinchira yobwikirano. She was a leader in the women ministry department. Nebiro abarai ao bagenderete gusanga ibirengerero byabo ananigo y'uburai meyense ya Kenya ukwana kura sekenyoro kya Ngabi ewodi ya ibeno ebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo oyo kabeire omunachebino monene omukuru David Maraga arabarai bande asoko na engora guchia asiamate ya Nyagusira. Wale ambao wanaiba ni wale ambao wamepewa mamlaka kuchunga hayo mali. Ni kama uwe na mchungaji wa ng'ombe yako na yeye ndiye anakuibia. Hiyo ni kitu ya wazi. We are not saying anything. Wale ambao mnasoma magazeti mliona juzi mafuta ilienda juu. Ukisoma unaona vile hiyo mafuta imeenda juu. President Ruto alianza akasema ataleta mafuta government to government. Zile nchi za nje sikapata ile tunaita parastatal bodies ya serikali ile kama kampuni ya serikali ndiye inahusia Kenya mafuta. Lakini ikija hapa kwetu badala ya Kenya Pipeline kupokea hiyo mafuta wakaweka makampuni. Nonyena bo ense muyende Maraga nigo akwanira ebikore by'obukurumi byabere bikororekana anene komenta kaimense ya Kenya. Mimi nasimama kwa mambo mawili. Jambo la kwanza nitahakikisha kila mmoja anaheshimu sheria. Hakuna mtu mkubwa ambaye anafanya maofu na uachiliwe. Kwa my presidency hiyo haitakuwa huko. Nitakuwa wa kwanza kutii sheria. And everybody else will have to follow the law. Ya pili, I will face corruption head on. Kitu ambao kimegusa hii nchi yetu. Nchi ya Kenya ni nchi mzuri sana. Nimesafiri nchi nyingi. Kenya is a great nation. But our greatness is going down. Aso mujegoyo igabwa matanga Maraga nigo akwanira eganga yaye yo kurigia ekerogo ky'uburai bwense asobo chori bonene buri busyo asateba abaraya bange nigo bagenderete ko igotia chinda cyabo kurende tibali goikirania amaganio gochia 7 Watu wengine wameuliza zaidi Wakristo wenzangu wanauliza wanasema Bwana Maraga you are an elder. Wachana na mambo ya siasa kwa watu wengine. Nataka msome kitabu ya Zaburi 29 fungu la 2. Linasema ya kwamba wakati when the righteous are in authority people rejoice. When the wicked is in authority they mourn.
hatujawahi kufika pahali ufisadi imefika wakati huu. Kila kitu ambao kinafanyika iko watu wanaendelea. Mafuta ilikuja, wale ambao wanaleta mafuta ni wale ambao wanatakikana kuyachunga. Ayegani gagocha chingaki abakenya bange bagenderete kwimurungania anene ase sekta y'obosombi amagori ya mabuta ayu abetega komenta bwangoiga asebono bali no gosemeria inge serikali nichiko igwekerero kiabo nabo igo kubakeria amagori a century wenerete kuroiga sekenyoro kia Riangabi ewodi ya ibene bunge Nyaribari chache miye kaunti ya Kisii eliane gongoro kwa Dipon Asanya Mbuye muno mulikito Dipon Asanya hasoro botiuru ebirengera ligoro yogekina kwa magori ya maguta aiga Kenya Igo kogendete kuimukia maberera ase kaunti ya Nyamira boiga selit kuri rero igati yabamenye kurwa sekenyero gya tente himeye wodi ya township ebunge ya West Mugirango besokire na gukwanira igoro yogukina kwa maguri ya maguta aina boigenchira ababeire bakonyorwa kwa anena sokomento kwe bintu byengenjo ebyo bigotumeka sobugima bwabo bwa keralitiko abigo komenta wikibesa cyo basombia separa sebaigo bayeboliria serikali kuri gichinchereri gokeaniri igoro lya maguta abonenchera ya moyo kwaroroberia abakenyu bugima John eye tokumetie eke igoro ya amaguta ekene buna bono amentire nyone ko guchikorine pigipigi ekene kwarenge guchira siringi ya 50 bono yogota bunemia bono tumanya ko boriga eye Kenya turi gusenga igaki turi bono na amaguta yekera komenta njenga ete serikali nkobwatira nere ba ekero ba komenta amaguta aya yani ncherende nerororo bakuigwana gusembario abanyene bakubwata bamenta gusene kambuni bono Kenya yeito ntorochie serochie naende bono egento torochie ekene tutachieti korigereri buya twarorire inga Kenya ngochikumea tore tigabairanie petroli inse ne t-shirt inse ekiagera abantu tonyore obokoreri obuya nyone ne bintu kugura kurwetuka bono yokonyora bire ebe iguru bono erasa gutuka entereka bireye ngayuruche mwana inchi buna intwe abantu manyonga ana haki ngayitura rusia besa turachikugure egento iguru mwana inchi paka tume inchi abetenga ensuenene ya merenke no maene bono ni tukomerwa togo itwe etagisi yeito tergo tokorera buna tutagete ntomanye tinga abantu bagusangirerie etagisi babeko muko gaki ntomuga sora kurutenta amaene igoro ya maguta ya twaririre ntobwatie njera turanyare kugamba n'abantu aba igoro ya maguta ntuo tokorera kuja serikali ya iteto konye ekiagana nabo batinete ebintu ebi nabona omurayi oito monene nero gototebuna yasangiretie ebintu bia Kenya akaibeka buya bono njera kiaibegete buya nanda amaguta akomenta maene buna nachire gocha paraga nachire kurigeria abantu abana pota abange chiga ipikipiki abapageti oyo obwate ko nero konya kwenda para nandi yago gosaba siringi 100 sata isaini bona abana pota ngonda bare kumi nandi ngore na bara matoke imekuiba mutako bakonya maguta yera nese abana kogendere biashara buna biarenge ogeto aro ibwango kurutente na kumiri sana gona chiete kurara ruri sabwa kongo tare para chiredio chitivi na nyorira nk'abantu abange bachandegete kweli nkomanye kwebolinsa babuki inga maguta achire igoro amentire paefa yachire igoro sana igona chete kogenda ngaiguna kendo gete kiamentire inga maguta gento gete kiamentire ngana magana ato gwetia maguta na mentete bono ngo kuminga nandi nkera nebe sana bwate guchika esabari nale guchibosongo enaira nete guchika emirobere nale guchikokorororo egatera ekiagera nagachirire siringi 100 ngate bugu siringi 200 nabwate 200 bono kwera nango kuminga bono gakia serikali yetu twali gusaba iga twali kolera gakia serikali mutali kwancha president n'abachumbe bao mutali kwancha moikaransi genteke
korora amaguta ya munyaparansi umwana inchi taumia. Mujumbe bwebunge ya Kitutu Masaba he kaunti ya Nyamira Homos Kikribu Gisairo nigene kiri omukyoye bwogosira abana sikisemi guchakira chisukuru cy'oburoso bw'Ikachi University kakwa nasigetiga sukuru y'oburoso ya Kenyerera himeye gwodi ya mugombo he bunge yo asayura bene birasi bibere byekerero mujumbe Gisairo niko bigo hakwanira magendero ande hayekiranira imeye gwodi yo sasa baba nanchi be chinseme cyo kumubwatesi wekirane magendero aliaganire mu likizo Polikapo Kara no robotirwa senjira yo wekira gago kona chinga kigore birasi bibere imeye sukuru ya Kenyerera PAG yugotokemeye wadi ya magombo Gisero nigagendere ko bagakuliranga natiko nyarakoba gakogendera gusira chisemime yorogongo NTCDF ya Bugetutu ya berege kubakorera gas ebintu mokorora manya kondra ingolete cheki yongo chanaba igorege ntokerete abana baitu banyora sagi abagosoma abana baba takana butagite mambi baba bagambi baga muntu bwate mwana to como sekera ekarona irete chikura igete getangani na batebeti no kwegera abana baino chibasa ri mori konyara onde naro kubwato koboko nganchungo bwate ni jemaete Gisairo kwera gwe basari igo ayamochire serikali nene kubwatikana munechi irachaye chakira chinga kechitare gwikirana nanene ase ayamochire kubwatikana muneira yoko raisi wa kwe university imeye county ya Nyamira aroni baba sandu bana bakonya gutaranga Nyamira University bamaete Ministry of Education ibwati Nyamira University se list yae kuna bako igole campus ya Kisii University tukabatebe ni campus ya Kisii University hakuna kitu inaitwa Nyamira University ni ntuko kwa allocate budget naone kamati hiyo nonyine ntururu kwanza tige ntururu yete ilindi utara allocate nene ntururu erasmedi takale dibo yete ilindi na achire kote imura yonde once angorokie document ibwate yete ilo no yo moisoke lakini moroche kere wiki bakaenda bakariki Kenya Army na obari ni chukuru baro isatari bakwita gusukume kokoto mukaegu milioni 500 mwate mwaetu che university mwanya kuchubwati ande mwamendo tu milioni 500 chaigiro 1 billion edeni ingo gocha kwakana igo igaba mochi abangi bae bage siasa au bagendera ko bakumulia ebigocha asibiga momochirio mujumbe bworgongororia rwanya libali chacho moskeza ihirjanda kubwatakanamo no gwesonania amona magenderero abugetutu bwa Masaba Zahir Janda wewe ni jirani yangu lakini usiponionyesha heshima na mimi nitakukosea heshima mambo ya kuambia watu wa Kitutu Masaba kwamba barabara ambayo inafaa kujengwa kutoka Kemera iende kumalizia Keumbu kwamba utaibadilisha ianzie Keumbu kwa sababu watu wa Kitutu Masaba hawafai kuwa na barabara, ndugu yangu, tutafinyana. Hudumia watu wako wa Nyaribari chache. Watu wa Kitutu Masaba achana nao. Uongozi wa Kitutu Masaba achana nao. Wewe huko Kisii County zungumzia mambo ya Nyaribari chache, ukizidi zungumzia mambo ya Kisii County. Mambo ya Kitutu Masaba na Nyamira achia abagetutu ba Masaba na abanyamira. Omweli oyeni go gisera keburire gesakukyo magusigo chamo unenjira ya moyo kumusira Fredi Matiangi mwizo wacholyo bonene asagendera ko bagagusigeta abananchi kwaneke kubwata chikura. Tuna abantu ba Fred Okengo Matiangi, tuna abantu ba Fred Okengo Matiangi biribyo kominyokanira barabu ino moiso yo ebitigera Sifuna Gisairo, Kibagedi, Babu Owino, Barongo na wengineo. Ingo ripoti ligeta seni kia wanchete kia Gatembe kuruiga Magombo Kitutu Masaba meye kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polikapo Kara Yamuno mulikito Polikapo Kara haso robotiru Ikati habasaya na wiga banyakinyoro wanyamauro kekutoka ime ye wadi etibo
ebunge ya North Mugirango bakorawa na Enoch Sagiro nigo becokeria ituku ria rero na gwa kambu ya gwikia somura ibenso munene William Ruto asa magendero yabete kagucha kime yi kaunti ya Nyamira ase barire basabaira chinga kecho na kuburia barai bonse bagusi kulichinchira heli banyare kokonya basaya mabaga yemiremo eri rabakonye kwegenderie asa magimabo nonyana bo hebaira chinga kecho na kuburia mugusi bwensi kuba maega yo muraibenso muske William Ruto elina lirio komugusi aragendere konyora oburabu omo likitofatika dikisemba no robotura sinchira yobukira amatuko amake maega y'omurayo munene bwenze Dr. William Ruto gukura etaro y'amagenderero asoro gongoro igaro wabusi etaro eyabetega guchakia amagenderero ao igorero igati abamenyi bekinyoro kya Nyamahuro anene abubare abasae besokia na kugokera oburabu obwo borache gocha gusi egento kirache gukinia uchumi ya Nyamira nevichana bya Nyamahuro abantu bagenderete na masomo sai etokoiranerie president yaito William Ruto mbiamono atoretere university kya Bonyoru bono ribaga abantu bakoendare banyoire university kya Bonyoru tokoiranerie mbiamono egento gya kabere echiro egento gya gatatu epara ya Isinta Tombe Gitaru akanyebeke elami ayonsi togote ya president nere toroche ndorochi onde sema ya kwamba vile alikuja hapa atatutengenezea STI. Asa mimi nilifurahi kwa sababu watoto wangu wanasoma Bwani University. Kwa hivyo itakuwa rahisi kuenda Bwani University, nitaingia kwa hii STI, naenda Bwani University for 1 day. Kwa sababu ninaendanga 3 days. Mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba STI ikiingia, nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwani University naona watoto wangu. Abanyakenyoro abaiga banyamahuro imeye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango nigo barawanere Enoch Sagiro oyo oirachinga kyecho na kuboria abarai bonsi bagusi kubika kitabauti cyabo cyonsi ensemo ritangani na ribagerio kurarwanirira abasae banyore mirimo aho eyo barabe bagokora our leaders yentoko basabu ninto basae nchumo to ikange musapotia antwa minto kwanza mora abeka sasa 2027 kando mora make sure kwamba abasai banyole abantombara abasai mbaro ba tikete school bagende ni school banyole washing machines tore community chinde buna abara ibande ko rusiko bako abasai none chibigabigi baba chitinga banyakora ibesera so banyole gento bakoroki banyole ndagera bakori sai ge yose to gusige program se chinchiyo ntora empowerment chiabasai ntobwate local football clubs ntora ramora yonde kurugusige amwire ko konya ebila bya kusige ko ba chi uniform ne mipira so babe busy senju mupira ngo kibildos abasai busy so toko basaba mora bekate interest ye personal interest kando mora tore interest ye community mo chamo chingaki echecho nigo batebire buna parabwo ebagenderete komokoboko omurayo monene bwense Dr. William Ruto asaboigo baburirie omugusi bwensi komobwatisia buna enchira eyemo yokogenderera konyora magenderero gusi mora bwatisi omurayoro okuruku President William Samoei Ruto anatoletera magendero 2017 gegoika ntobwato mote amuri ntobwato yominto ekaro bwate ngombe ejirani bwate ngombe okamwa ne yawe litororia ondira tora mbego togoanza kuminyoke ejirani gokora ebere ejirani era kwa mabere okora ekara yawe yanyorire muri basi mata na ki bono ejirani tinogori mabere tiga nkore nkameyani iko reporter gatembe koroiga sekinyoro kya Nyamahuro ekyo kegutuke meye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Isemba Yomuno mulikito fatigadi gisemba hasoro botiro nagwikiraga bo mwancho muligerera tonyoro umutima komoketo koirana tugende ne kyonga sinchira yobuikira
Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye ali asebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukorere bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyumba lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku rukinsemo cya Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor elyo tunyara ko batogosangamo naye nagokina nyabunegisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwige bali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration asinsema ya electrical and electronic engineering ngwige bali electrical installation na wigo electrical engineering asinsema ya cosmetology ngwige bali hairdressing wigo mbabwate fashion design ngwige bali food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving Ochiasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asamangane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neli abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school
abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo nirwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekera umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche sukuru apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migutira sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjulero eyubwenyolero bumanyi ububurago konye asubugima bumakiaya. Karibu na indu mwanchumu ligiriria abo nchereria bechiro ya mugonga besokire na kumwakira mbuyo muraibe somuske William Ruto asokwerwa gosirobo gachibwe chireyo insekembe gya Chamber of Commerce nikubateru na chibesa charwetwe no muraibe nse milioni ya mogo cha saboncherere bibanda ichi bachi kwagachwa nikobono bateru na chibesa chyo chikwena no asobwene no bwasiuko niko gutaigwa no kwarekanire igoro imbarabi bagwenete konyora chibesa chyo Oragwe chireyo nigo bwateru na talikera omuntu orachikwego chibese cyo kolende mbalibo kabasugetiwe wetera sobwagachi wechireyo muri kitogiri bat copy na mange wetera no gutara ko murai wense Dr. William Ruto a sensemo ya mugunga na kubeka ligena ly'oboroso asogo chakwo bwagachi wechireyo nigo ababwatani bali barase chiru nabo yugo abonchoreri barase chireyo bagokerege korwekyo na kumwakera mbuya igoro yogo chaka okorosu wechireyo uno yomo obugwa barayi gwa balemavu umachoge burabu igo nkorwa pongezi ase umurayo ito oyore president ya ito Rais Ruto aso koba mutanga nigosoa mugonge chiro ase chiraisi kiritu atwalire echigo ikere barabara irami moinari batene noro ba address y'abantu lakini ere osoire pake chiro obekiro musingi bwo kwagacha na twarorire kurende bono nigo bachakire kuraramikira iguru yechibesire na kuba chikurwegwa gokyase balia egotebekana banya ko bakurushigwaro iguru yugo chakwa wechireyo nabono baganetienga ebese na kuba yikurwegwa chiringe milioni yemo nyako chikubaganwa asenchera yobwasioko Chama nyoito na committee yechiro ya mugonga chibese chigoro chibese jina no chira na chairman igona arenge ko boliga ekiagara na igule chibese chingo chigoswachira samagoka atalia y'abanyabiasara nigo batebirenga chibese cyo tikatinya ko bachi kubekwa asenchera engiya nabo igo gwetera ase kyombe ya Chamber of Commerce nabo igo kuwatana no guteneneri wechiro ya mugonga banyako bakwena no chibese cya asenchera endonge chibese kira atenena tonyore list elierengiya ebwata abanyabiasara baito bonsi ni kuhusu hizi pesa milioni 1 ambazo rais aliwacha. Hizo pesa kulingana na ripoti ambazo zinatufikia, list ya watu tofauti ambao sio wanabiashara ishatengenezwa. Na sisi kama kamati kuu ambayo inasimamia wanabiashara wa Mugonga hatuwezi enda kukubali. Umukonyi w'umunyakirugo we echiro ya Mugonga Jasper Mose niganya ko bagagwesokia na gweresera iguru y'ekibese cyo nagotaya muna china kuba chikubaganwa kulinde ngo cyase bali abanyako bakonyora ko bakwanyigwa kurwa seciro kinga kieciro yali kwagachwa ainda akaroro aga abana biashara bali baru echiro ime tabodi bakoberera bali gogese para bali bakoni chimini bakoni matunda bakoni amagina akabasi ingie milioni ya chibese chicharuwa singe milioni ya masawa na biashara bali baba affected kuruga ali bagajase para intobwato mubangirio mune kamati yechiro muna naki togo chirwa kutia sawa na biashara bali baba affected
igo mubana biashara bana ba mugonga ngo bakikishira nga bese ino ere buya wakati wowote ukonyenyora muri asinjire bwenerete liberera twajagira korora ikanyike ebese ino no ere na ndingo nyora buri mwezi okungusana nuko iga kwarentere liberera line nase chiro ya munga ababwatani bwaye nabo igo abantu be chiro ensemo nekyombekeria Chamber of Commerce obatebire muna ugochamo gusange birengererio na kira chinya koba ekebekero yucho kokonya abantu barese chiro ya mugonga ngo libotereke tembe kurwa sense miga ya machoge burabu Malitana nje Gilbert Kobi. Byomuno mulikito Gilbert Kobi haso roboturu magega yomura benso muske Dr. William Ruto utarero rongo rwa gusini gobono mo senator we county Nyamiro musko Kongo mugeni atiguterare chinkwana chia Ruto higoro ya magendro ukwana nkurunyange na hego toke wodi ya Tinga ebunge ya West Mugirango mugeni nigaterubuna nilibaga hakuligirio gochagusi elikoligio kubwatisibwa kobako libaga lya Matiang'i nigene ki egesa kukyo mugusinge chikumubwatisi Matiang'i oyo kolengana nere okolete mirimo ekeraringe umugwaziri ase serikali ya Rwabisi Ekaromo president yataleta muamora getenga democracy community muamo etelibaga agaeta agakwana yaye tokamosaruteli lakini mugakeo usumaidi mwakaleta biyasa ikiagera ndo manyete stoko genda bunese sokyo kiaba gusiba sabara ikiagera mwatwara ndiuna Christine karare ko tebege ntonya ko tabiringo chia ntwaete taiga buna abo gusi togatara tukababoli ngango tabidore Matiang'i rumumbu aijabo lie kirugye bo president mwachara nete na ende motaka korra to gonjo kakombo mbona mwanta wetu mo senator ino okomo mugeni mwatenga tara na Matiang'i tiko endra gotara nere mora na injira Matiang'i igota dogota banga ntwese ga sabukyo mo gusi otoka edo twara wasemeru na twara ndibwa igarero una Matiang'i ito nera na chako babuna Daudi utumie ta kandruje kalia gaita Goliath ndoligo jikwaba bigoto wasabaji kanisa Jones P tosabena 2027 omondo koiro president yakaba Dr. Fred Okengo abuna otoko kama sawa na ndenda ko denga muoba ebinte byo mo president yabanya gototebiga kerege ndago kwana ne bintu byabange tu kare serikali di Matiang'i Robis onye galiyo molero ya Ikonge toya bange tukale okege tange gerie gabe kuna nawe gote na Ikonge lakini wone president yako nyesikio chimagega na endo etaga yo madenga be kama ruze emanye koira no ngwaka na tole tax wesawa ndoli wakana igota wata wanga chipara ne chinyinge chikoro sigwa bantu baminto nda ete monte gere no enda go chibosigisia chipara chikoro sigune chinyinge na serikali no ni ndukara kare to wikina korukisi gocha kebirugo ogende Nyamira barabara yali ngo lakini mo president yale ko karanso ofisi okolega astani okonya goetaga yokonya batangoro je para ke litu getai chirvasi chikorosi ku Kenya kila litu president ali ojo ujikolonji lakini gakoira na ngai gaicha kolonji ngaiso koja korwani omwana itogoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i mosuka ko Matiang'i mwasi bin toiwana renga na otogoro Matiang'i na ndio togosa wanano mogaba no itonya ribu Nyadibonero katotebiri nganero bwate kiama kiado ko gusena kiona kia karuki gosebupa nganero utange teke kiombe Matiang'i yako cha kubora libo president na ende karona roje gora gonjo karnero mutanga ni kumukie biyaro bibere gona kumetie kole para ika kabese pare boro gosara ngai gochonya ni mwanga njero na ngojina hata birute ke swede ndiapo manya gusintra ojo ukediege go ikatika to mata ingacha na ndo motari go chagwa Mugirango so mwanja na mangana yo na ende kiombe wono tikakebe imara abana baito bwate chikura kutowe ka 2027 tonyole ngambu ya toli wono go chinkwera na Nairobi ni bwete buyango sumaili ngabo gusi no Ruto tali de balo no tole ase kobeka Dr. Matiang'i wo president na injirende tindika mondo kabo mosene tada injirende tindio moya yo moroche mnanya usigegete na inje 2027 wala wotoko ya nambe kabiri na inje naka mondaga yandi gotoko 2027 mwenyora na Okongo omuge
Kinga kia wananchi bagendete kwesokiana kwa mirili baroro komentakana kweli liya maguta. Aigeme yense wano nigo mokonyi bumure so musike Professor Kithure Kindiki esokire na kwenekelia wananchi bune serikali igera chigokia nirigoli elio asobuya wo mwananchi. Wakwana ase kaunti ya Baringo chingeki chokurutsa magendero ase kaunti yo. Kindiki nigateruno komentakana kweli liya maguta nkubwatikana nechisegi. Ejo chigandete kwenekiwa ase jinsi jesiko gati ya Irani, Amerika, Russia na Ukraine asabulira wananchi kwa baba twereru. Hivi karibuni kwa sababu ya vita ambao inaendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran na mataifa ya huko Guba, Persian Gulf. Hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana bei ya mafuta. Serikali ya Kenya itafanya vyovyote vile kudhibiti hiyo hali, na mimi nataka wananchi musichochewe na viongozi ambao ni matapeli na viongozi ambao hawana agenda na hawana chochote ambacho wanaweza ambia wananchi kama sera, ati muhatarishe usalama wa taifa letu, ati kwa sababu mafuta imeongezeka kwa sababu ya vita ya Marekani na nchi ya Iran. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu bila mafuta ilipanda. Kitu ya kwanza rais ameamrisha siku 2 zilizopita ni kuondolewa ama kuteremushwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Rais Ruto ni fire si fire. Na bado watu wanasema hapa ngenge bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremusha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197. Na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. Solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable. Na wikiraga bumonchumo ligera nongo ikero mweli obwo mangana mayeye kiunga chinsa ibere chabona butiko kolende chikoraga chinsa inya ningira nengomanya senchera yo wikira nukolinda segekege kekere mutwe ningira ne hasomuru rwingambo ya Gatembe anena setura chikumulikira amangana alingete siasa ime yorongo rwagusyo mugani tubuli tukula lero nigekiranire haigame hiyo studio ingambeye nigego chikogochera ya mase ya mo wetera Gatembe FM na Gatembe TV literani serasi ya kundi nago sabiritu skale. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekoira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabutsyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwaniriria bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenda
kuinana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu orwoba naro kwebalimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Orwoba ebalimo yagusi. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo eratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gesiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye chi road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo lichujukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere chi MC nabwigo track yenabo kujitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago tekababuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Eyeiga ne machine ya 8020 ne machine eramong ne machine chanuga best ekere machine eyeiga client ya gutumia ngokonyere emechando buna bono umuntu obwate high blood pressure muntu obwate emechando yechinengo chikomwati amagandi asomobere manyinga atayigotara buya bintu bikomobeta kurunse ekera akotumie machine ye 8020 aya namaliogara kero riberera ririgosoa erigokonya at least ya manyinga itatara buya ko amanyinga itasibigwo buchafura somobere bwasoka kurwa somobere erinde lya manyinga atara buya go chikera asekere kimokyo mobere kyanyora obuweni bunayiganiri nabo ige bimubyeto byachaka kwerwanira byoke binyene nabo igo ebimubyeto byachaka kotwaro obuherera niboro buya kwanyora nga omubero chakire kuira na boronge mubero chakire wekorere gas boronge kwanyora umonto kwabeire boronge eyega ne machine ya N4 ni machine yengiya sana ekero omuntu obwate omochando bwegete kia omogongo ni machine ena bokurarira iga kire machine ya rosiri kwirania omogongo oirane buna orenge kiagera ngosanga ono bwate problem ya rumba bikote byaote konyara konjora buya kero okurarira machine iga na bokurarira igoro tai machine ocho gosoy gochime gosekende ene machine ya rosiri buya ekwirania omogongo ito oirane buna orenge one kero bwate mechando bachigo gwate kero bwate mechando yechinengo chibimbete mata kero bwato mochando bibi tera bya magoro biko gwate kabisa abokorarira iga kwabe kukugoro kwabuye iga kwararire kwabe kega tari gocho gosoy gochime alafu machine yenere design kabisa nero sine remote yaye nere kurigereria omobero omugima na kie machine yo mobero ore yaira ni mugongo buno bwenete koba kero bwate problem yo motu gwatia kabisa enere machine yo gutumeka erinde yago konya mechande yonse ara kurwa somobere nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawa sirirongo lya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetera se chinamba cyabo 070-026-0518 gose 084-955-717 gose 0705-86-0053 Nuga Best
gotanga mbuya kugwa kugwenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero au ya Tembe Television Network ayene amati yao kuri miyensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas samo nogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu au inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Ine nugane teach stage chichi size au lighting and effects, pipe and drapes, PA or sound, camera equipment, grip, LED screens, security barriers, fences, power units. Tiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua guse ilia emenene concerts ibigeni corporate events amor kereria ibiegwa na fashion shows emesengrikana nibinde ebinge twakire isimi asi enamba 0700-301-301 gose 0722-347-371 301 Events, your one-stop shop for all events and equipment. Ekariye kiri eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uboita bogo tigire radio nubwansu bukoigwa iwe una naure mese malonga yumba na mashabik numero video okore tuasemule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nebere chamubaso wika chinsa ikobigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kia Momogusi. Amasomo nanine obumanyi na buborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduze chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabondo elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Jitume Lab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiragani bigotumika ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design asetubwate chimashini chekerero nkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli abale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase nsamo cha Cosmetology nigoto kwegelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi wekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirera moletu mwanu ayenyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete
ayirera eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka na wogwaka esimigwetrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 ayirera konyolera obumanye lyo bagari bya asinsiga yokwerwanirira. Yebuna mwenyero wechega ne machine tokoroka E5 ne machine engia sana akero bwate problem ya magoro me pia magoro abimbete no gocha kwabekerera magoro aoga kera magoro kubete bintu korunse magoro gusangita bwati nguru wasore gutwara umuchando bwa magoro machine na bokorarira ega asene kabisa gokora no kuirania amagoro aitare tware chinguru okobimba kori kware ngo koruoro kisindani giri cyare okobeta chiruororo nakobwamo ne machine enengi yere asabantu bari babwate mechando ya nervous system gose nervous system disorder ekyagere kero bwato muchando buna bono kotnyegari kwa makoko nabantu bari bakonyegari wa makoko ega makoko atabwati chinguru makoko abwata magandi ebinabyo okobwata kwa bwata ega erinde yagokonya kungusemekia ekeremekia ebwate mechando gokonyegari wa makoko tabwati chinguru nakobwamo no ekero wati wasa makoko ne kinde nkira chingi ya sana bantu baitongo sangi bari nangwati bari ko rukitere goroga monte bintina na boko beke rugyako ke kubwata gyako bwata ega kwabeke kubwata ega kero gyako bwatire ega igendo yo kungusana ko ina ni bono mubero gwenda koba ni mikito ya mubere nakobwamo no kwene kyenga at least bocha bonde bwense boleme ya manyinga warurororo ikaro bwato muchando boko bimba kweriru na na bogo kwabeke ruga kyabwataga nande kende kyabwataga irinde gyachi kungusobo chawo boli borororo watu ko watu wasaliru wasange mechande yali kero bwate mechande buno yeme kibono kurumagega abogo kwabeka iga kwabeke ruga yabwata kuruga ne kwabeke ruga yabwata kuruga kero yako bwatira onsiga yanguseme kyeria irinde watu ara magoro chinguru abantu baminto bali bwate mechande ya magoro bwate mechande ya magoko mechande mono ne stroke ni ncho monyoro bwenie weterese machine yega ya A5 bono eyene machine endengi ya sana ese machine yo mogongo ekero kurigeria abantu baito terigento kende kangaho gakara mogongo ito ekinacho ogosangia togochiro carolas ega siero le buna ya rosukuru enseri ya South Korea no kwene kyanga ekero mogongo obwato mochando ese kwese machine ito ne bwate remote togo ko seteriga ekero twago seteri machine ya katwanya seteri ya so agutara yo kenyena monta yo konyekuna bone kere gutara iga begende kuri koirania no koirania nga na kyo mogongo obwenete koba nakubwa mono ekere bigoti bya bibwate mechando ekina kigento yekorosi ocho motugora yarosi gamare koigora oroche negendete gutira bunerega negasio korosia omochando bwegete kyo mogongo nakubwa mono nkuranire bakamate erinde chikorosi chinengo chibacho chirane buya magoka atware chinguru gaiga so gwatiwa na be machine yitego kolega asiga omotegero itoga Tembe TV amona Tembe Radio yagara yagokonya na yebuno kero gwachire sinya gitari yito mobero ira nakobabuya nekene enya gitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo muchubo sungo asamagacho ahuru tawa sirirongo ya kabere eyibera ngene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba kiresi migweterasa chinamba chabo 070-026-0518 gose 084-955-717 gose 07-05-86-0053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Ine kwabirgo kolia road show track iyo bwate yogirija iyo eratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde
waberi gukuria track yiga ya roadshow iyura kolere product launch use emisangirikano ya gisiasa brand activation use emisangirikano ya cooperative egatie roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryugiria enigorire ligi ya kigima eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC na bwigo track yana boko jitumika asogo korera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share na basani amone amate elyo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamamogusie. I've been a university lecturer for over 15 years. So mili abana baita bange na kolire gazi ya saange immediately before ntaraligerelie sabali na kunamire na biro mwali wa university ali Jomo Kenyatta University. I was also in 2017 I was involved a lot with the Jubilee campaign. Karojia Mosque Kenyatta with the Sapono Mosque Fred Okengo Matiangi. Wakangega as a director youth fund. Also did many other places. I've worked with the African Populational Research Center as a postdoc fellow. I've worked with certain units in UN, World Bank, African Development Bank. I've done a lot of consultancies, including policies which got developed through NEMA. Some of them are affiliated with the kind of work I've done. Yes. Okay. Nkulikole kipo jumbe. Ibunge ya Nyaribari Chache. Nchiki turatebe nkikirekia Nyaribari Chache. Nyaribari Chache nkikirekia abantu ba Nyaribari Chache inandi extension aba Nyaribari na abantu abaya kabisa. We are blessed with very many resources. Nyaribari Chache unere host the town yeye. Largely the bulk of this town yeye Nyaribari. University Nyaribari. Polytechnic Nyaribari, Kisi, all the major national schools Nyaribari. This alone is a lot of resources. Chile asomo Nyaribari, Nandi in extension Lindo Mogusi in general, but we know by the fact that Nyaribari Church no Irabu, we have a lot of resources in Akikirekia. It is very difficult to constituency repressed like Nyaribari Church. Yes. And tapping into those talents abantu bonsi P university host tiga igabana bonsi pia bametenza abo baracho. So you can imagine hosting a constituency where you're hosting also another 40,000 students abana basomete balimu bagoli barwanire baitira mateba chiete university bonsi Nyaribari Church bamenyete. And that is a very unique constituency. Yes. It is very unique. Ase mangana ya magendero. Amagana ya magendereralo
until recently Nyaribari yakakwire consider nandi bantu batebira none abana bakekerwa ali gukina otagi nkonyoma gukikonyoma Nyaribari ginkonyoma ngukikonyoma Nyaribari because of the kind of infrastructure or the kind of exposure Nyaribari tunabagambi balingo ligeli mugakanya chai Andrew Manga nabakanka bange Nyamweya. We have had leaders until recently. Monda, Muskemonda, Musketongi. We've had very many, very productive. Mugaka Kirisevich, even if it was a short period, did something. He's also talked about and many more leaders to Avekiri. Yes. Nabajumbe Baito. So those leadership journey to aitire n'abantu abaito bagachire is Nyaribari, particularly Nyaribari Church, and those leaders as one of the places and wakwadimaya bakoleta magenderero lakini kuchigocha maega yake, and I don't want to go there because you didn't ask it. Gocha maega yake bintu mbiriro chibuya ngiko katena until recent rirende ngoteba bagambi gochakira tuge 2020 tuguchimagega baletire Nyaribari buya ntwanya kotwara lyomana nintu twari kuligera unga nintu eliso lyomuguzi kuzino mugakanya cyane wankuru wabo baracha nintu twabere eliso lyomuguzi in general, even shaping the politics yomuguzi. But now where we are nintu tukolete, we are not the people omuguzi arategeme. That's why we want to return Jene Savali Nyaribari unase yakabiri. Yes. Nonyari kwera omugusi norali ibinyoro ime utamaiti nangiko kwanda igege sunte ku kwana gose as ukwana bunasi naro mubekire nonyari kwera kapizo omugusi anyari gakwera ngiko gende tu kwana already omugusi sabeta buna wakwana no Nyaribari chache na amanyete ninki yagukwanera igagukwana nga etwaraire because culture itubuna twakine twabere uno mugusi development wise kogendera twalingi recently bonege ntukegendere teseita somebody pockets all the money for development and gives abangina egeremba abuli amaswali kokuligino ne chipara jitu they are worse. It's one of the worst constituencies to work. 4 years there is no tarmac road. Mbonega bantu bago paniki bagonya kumnyuka panda. There is no tarmac, not even 1 kilometer. It is now Montago chaka gotenga yaya na chire ngochakande ngokorande. Where were you 4 years? Gochake para bonege gochikora 2020 that onyekero, and we doubt it will be there. Yes. Ngoko mochi. Yeah. Ngotora mochi asengani. Omujumbe twachorete etwagosetaka bagusi twasekereirwe Nyaribari chacho sekereirwe nintu to make into the media, national media to the extent that you people na nichi media chinde jonsi pimwaro ligo sondi yakoletega liko kobo development ole tolose even our youths banyol opportunities ama bagaba na bitakonigwa development yaito igego kuba exchange no gosera kwa luchimia mbiri abantu mbachi gokoraki chi sentence ibere kwa tewekera imi sentence ibere lakini bantu mbako kobolinga ki kakiama bagabande chi constituency ndege torojo mujumba ko graduate abana babo ayayitunga yale abana baito babe kwamo bategujigazi cyatukire karibu 1000 2000 cyatukire chiko baira iskalia basa buchibesa bategendo ligi medical gendo akane agent gendo akane good conduct bakobesa baonie ngombe baonie ngoko alafu kwamanya kulimia WhatsApp group kwa batiga para. They have not been paid their money. It is the responsibility ya bali babatebe tinga baletire chigazi bone chibese chiyo na tutaita kumanga yibagirete. Okay. Yeah. Gotatika chiparangi kerebobe Nyaribari. Keregento ekerebobe. There is not even one thing. All up in point when somebody has been given 700 million. The way you'll walk bokirango gali olole pale ya erete bana bachite chikosi cyabo chipolytechnic bagenderete kwaroje miruka ga koronche KMTC mata kwaroje nyakundi ga koronsi chipara muina jierete
intu ke mutisia se atigeretwe aribe no ekwamete epara yarenge kwa gachuga iga igosokaliri ariga no ekwamete ase atigeretu nothing kero tu mana recently epara korube no gocha kwerende gocha keumbu bone ko baronchi 4 years later after abantu bakulire epara yarenge ko baronchi tinga keumbu gochi kiendege gochi kemera teyo in fact no president yaro jobo soku because they are not telling him the truth ta baga temba gento kiriyo koronchi baroncheti because there's nothing like that. So there's nothing. Olgereri abali mibaito beji chai. No eno ikie chai ga ekwende factory. It is difficult epala korunsaiga asina itoro mambia. Kake gatimba kalianya mwamu. It is in a very bad shape. Completely. Because in fact no na China mbali nge para bachagite kwa gacha. Muneza uno mwana ondaswa, he cannot even follow up. Energy deal tago follow up pala again that gali public was tindi go soka korwa na to make it even worse no matter monto ino ago ikaranse body echipara parliament nero ko allocate chibesa chiko chikolozi chipara kenyengima to kole allocate rende ka kinolo siri koli limobekera so that is how bad it is kwale ko be ko mujumbo nde a committee cross chipara ekero moga kopole omoga ko yobo bonchali gaiga karabe tue kwende na nkoroje kyakolete omogaka kirisi obure karabe getu alibo basi similar committee similar kwende leadership nkwaro jinki yakolete bo basi into mondo ikaransiro 4 years chibaje jigweta kero mwaka taraga chono 1 kilometer toraenda oronya libali ontenge kilometer yonyale bwagachite kaki so that is how bad it is. So Nyaliba are in a very bad shape. That is how Kending Kiyola Teve. In fact, abangina bagate unga ko batori chikadi. Chio korwali kubosa. Mupende musipende tutawapeleka hospitali free. Bangina umbanya korwali kubosa. Tutebe kene. Nobody. Abangina bandega ai kwaluzi balibobo ato mwana bairwe pasa ni. Ngo chagiti morobiro ibo korwali abangina. Mbora mujumbe twachore. Yeah. Paka katangaza credit it's public in the public domain. No ene kikichigazi 1500 jobs to Katal. Akatangaza mpaka akaronchi. Chikadi akateba upende usipende tunakupeleka hospitali free. Abantu bako bolizwa se chiabonga chia terende. No what happened? Manya wikaransa se mumuboli. Not even in one forum. We have insisted this in several forums. Omonto gosioka gaigo gosioka guzi Friday obrukania matango tamango chi Nairobi ngacho komuligi Nairobi nensenene. Aba jumbe bande ntomanye toko bolia na bwate forum akoranga professionals bense area constituency ya osoro you can tell. Do you know the last 4 or 5 years there is no professionals abatuli yete senior government officials asinyaliba aliaga tole mpaka PSS mpaka CSS. No manyeto we don't have even our own people in government. In fact, one of the largest keroge kenagio katobugate asinyaliba aliengima ase serikali yero nige kero kyo muzike Charles Nyachai kyo kobe chairman ye kwende ya Kenya School of Government only. There's no other position. And then we are among the largest constituencies. In fact, Nyaliba Alichache is one of the largest and most diverse constituency. Etabu atili presentation as a serikali. Kupatikana nayo niko toko mjumbo rabisi. Yes, 100%. You know the back stops as a team. And kero kwacho lute ninje birundu nali ngemambia. First destination ko bochipara kintale na bwana cross nechi. Ngo bwana cross nyalebe. Ninde committee yo na bekire chibesa go chabukera na nonji bwate timbaka alias baka allocate ri go cheki ko advertise ke pala yane. Because tinko baga gangweteri budget have to go advertise para chikaranga. Troch. So the back stops us ngomo jumbe. Ekera lengo yo lengo of immediate form na ndenko ila ni maga kempaka monda. Chibora rosi chikaba jibo egentu yo kagesari getene pampu mujumboro tako gendera. Project Jones page installed. Chiritongi achagete Jones is installed. When you get into leadership, you continue from where your predecessor stopped. Jones page jitenene. Yes. Ni nto kwandiringa nige kangwa kwana buna Nyaliba Alichache teranyora gusemura ya nene. Yes. Ego asigeta mbukire kigano mujumbe toko mojia sogotanyore ikero kende yansi.
yes, omanyite lobbying, you know, representation of the people is at different levels. At this specific level, Nyalibali Church representative yaito, goila mangana ito, no muchumbo ito. We don't have another representation. That is the person we are sending. Ekrama baga koba chigazi chikolikwa. Yeah. These things, it is it's like day and night. So you can be able to tell Oyonero when they collected. That is what other MPs are doing. In fact, we are comparing. You know, when you are doing something, you can't compare him to himself. You are only comparing him with others. What are others doing? You saw even a AAA president. What the president was launching is a little project. Came this year, wanafunzi watu 500 next week. Epale elire gabo girango, igorwe. Epale elire kitu chache not igorwe. So that is not happening in Nyaribali. It is what was launched in 2022, 2023, yes. 2024, 2025. We are in 2026. Which is the representation to Ganeti? Which new project? Where is our money? Where is our billion? Yes. This year we are giving him 240 million. Which project? Abawande ba akolire. Gaye kwali ko bugulije ekicheito ekyogosera ogonjoga nogosera otogorere ndino namabaga abana baito balikwe na ugira jyo tenga ase list ye nalika abana 20 prison otsoro ngwaro je ka ko graduate kwani even the claim is nerole closer to power. But that is not what I need to put. I just want to tell my people to just be a little bit patient. Omwaka omubuka tuchaka kugazi kukandere gazi each project cheta siterere. Okay. Twala se twakolete ligoso na lilingocha ko correct. Wa matiba no mujumbe mbrobya. Is Obu Amatewana has been my friend. I know him for a long time. I voted for him. I supported him both physically, mentally, everything. Paka kugadi chikula jaya was there. You can't say we have another. In fact, we met recently to Akwana Nimbiole Toko Koralinde Kende no Koraga. Are you regretting how much? Very much. Not only me. My people are regretting. Our community is regretting. Nyaribali Church, we are suffering. We are in very long hands. Yes. Mwanjumo ligire na wego mwanjumo tegale na wego tendi watwende te nengambo ya Gatembe nikonde no musikiro kuchacho birundo mugende nina se twende tukanira hamangana halengete siasa na wego mugendero ime ya gusi na bonko ruli boli lyago gwetera sajya nyalireka gukwana se namba yosiminigere 0741 583878 na wego asibalibe TV na wego ko tuma gwetera ase enambe yerega wase screen yago liboli lyago ndilile liga ase chinga kechiga tonyare kuira liboli lyago Gatembe TV Hello kore charukire kabisa yesi namba yesi mia seredi ni gere 0741 583878 liboli lyago ndilile liga na bali ase TV abakonyara gukora liboli lyago gwetira se nambe yerega bo ase screen yago anene helio tumanye komanya liboli lyago ndilile liga Gatembe FM. Hello? Yes, ngoyo. Yo boys machan. Uralia. Kuruke umbu. Amaene muno mugambi atebire. Asobo maene muno munyaribali igoto kolera bube. Eto kolera base nyencho KMTC ito. Ase ya tigere twe igali beno. No ekuwa mete miaka yonse. Yes. Bone tukumetinga nga yia chita kagenda. Okay. Egento gyo katoro chago tokoleraga no goteba nga panga raini nimefika 1000. Sasa 1000 tumeshinda tulikupatia kura utuambie 1000. Bona abanyali bali ntwa nyakora mangana haya. Igoto kumetinga etu ajete kobeko omuntu otaliegesa kugeito tomanye ko ruoto ni nyali bali chachi eto tutamanyete bone gento tokumetina ndo mugambi munate baiko ntumu no mugambi birundu asoka
ebintu abere gagokora no etarasoe serikali o support ya mangana education o support ya ebintu ebinge sana bono ntwe gento gyoka totigaretie no kumubeka chande gurubaro ime na kumutomaka. Okay, asante sana. Yes, Getembe TV. Hello, Getembe TV. Ayo korrochira. Yes, namba yes migetira se radio ni gere 0741583878. Ebi rangaliwa umbiri biga. Ase TV na gutuma gwitira se ni nambe yerega bwa se screen yago. Elio nyale iga imbo likeli gubwate gochiaso omuske birundu. Getembe TV. Hello Getembe TV. Hello. Yes, ingoyo. Ya korupu Geoffrey Nyaga. Kurwaralia. Keumbu. Iboli ya ondirieli. Iboli ya nenko boliga. Omwesimiwo yo kwerokana ya birundu lendo nyari bali jaji. Yes. Ega te wa MTC na aga te wa support the education. La itwaro lira. Bono lende nande nero vegete vina se MTC yo ona kwe kwa chambo kambi kya kwa kotokorera gusa. Okay. Yes, ngonyoro lijibu. Asante sana. Yes, riboli ya gondi ligo manchomo tegerele na bigo manchomo ligerelia. Getembe FM. Getembe TV. Yes. Yes, ngoyo. Akiwa irebia. Ebo irebia. Ngwane lyango mheshimiwa wao. Na mkwani kabisa. Thank you. Mheshimiwa nje ngoro kudeft michira. Ngoro birongo ga. Nalego kopongeza. Gwetere bintu bike ndo che kwara akolire. Monobuna gusira abana giskuru si. Sabintu binde bike nande go support ya abantu bake ai. Kabono nare kuboriga gente getaga nare kubori ngari naki. Abantu mbali tokonyora tubugate nukorokanga professionals. Yes. Imanyitinga aye nuba bugata yakogera nkwamba kwa twari birengereringa professionals abaiga abande mbale bago chabatiringa kikura okonyora nga sasingino mwalimu naro itayete na erobugate na nero ku advice. Okay. Imanyanga nuba bugata Asante sana konyoro lijibu. Yes, riboli ya gondi lili mwanchomo tegerele na boigo mwanchomo ligerele enamba yesimi witira ase eredi nigere 0741583878 wose ase TV ligere 0726447367 riboli ya gondi lili liga Getembe FM. Getembe FM. Yes. Ngoyo. Oya koro kwa Senator Chochi Morara Keumbu. Yes. Igongo pongezo mheshimiwa yo. Yes. Como te digo mheshimiwa agende bosio. Ekiagera nabwata maona nyari bari chache. Asante sana. Oyo twachorete. Twachire kuganya chira atorierete. Osinyiro goikerania none yemo. Asante sana. Getembe TV. Hello Getembe TV. Hello Getembe TV. Yes, ngoyo. Hello Getembe TV. Ninko igwete kabisa ngoyo. Inje nkoro kuleno kusondati machira. Koruke umbu. Liboli lya gondi liga. Wono morayo yoito ino morayo muya. Thank you. Tande omorayo koroku Joseph Birundu oinaro chikotogambera. Thank you. Omongwano yonde toko motugutana nge ka koreire kwa sababu ale sema ya serikali ine nane ntumu manyeti ntumu ongwano nge kya koreire ogotena nere mu gujigo wa chinguru ya kura te tochi kumwakira mongwano ira te tochi kumwakira kura asante sana montole chose. Yes, Getembe gwese Getembe FM awetera ase namba yesimini gere 0741583878
gose gwetera Ase TV ni nambe yere gabwa Ase screen yago unenjiremo yokururi boli lyago Getembe FM. Hello. Yes, ingoyo. Wairire buya. Ngwana lingo mugambi. Asante. Thank you. Ntese itonga terere. Ono mugambi yunte tukura mukwani. Thank you ndugu. Mugambi Wairire ndugu. Asante. Hello. Na koiwete kabisa ligo lya bondi lili. Mugambi yana mugenda ngero kumuteye. Mugambi ndogwato mujanda no mugambi ururegeti. No. Akuoni bakama baga bali mwanya liwali. Goti nyali bali masaba rugoro. Ana abaisi aba mukambe ineli bono mugambi to kumedina unagwajirange na seita. No tokone gose naende na mugambi na toroje liso. Thank you. Asante sana. Yes, Getembe TV. Getembe TV ro. Oh. Yes, ingoyo. Ngengoro kumuhindi ontegi. Kurwaralia. Ngengoro wasakoro kuironde. Yo moishimigo ibirundu. Esukuru gero kyokarwa kana bana school fees USP. Banyaratara omuchumbe. Ata kera aya kuchikura Jones pio muhindi agendeka. Thank you. Yes, ske Virundo. Nkike hanene kia kusugumire kwene kibonango esokire kubuli ujumbe. Already gotatikana na ya gwakwanire. Already namangana mange tutanyare gukora rero. 2022 twabugete endugu yane bunego soa gokorere not only jishida jirinyari bali gokorere amangana buneke nyomba mangana yokonyo twabugetere nero bono gocha be a bit neutral umuntu le exposed tari gochigoteba nyomba getakorwa oyo ngento getagokora obwatama bagaria o distribute equally, but what has stand out until recently umusike Virundo kuikwanire bunayo manyene kutatika kurabe kumo ninje ekigyansi kumetemana na kikinatageta. I wanted to give a base so that gere nkoereze ntara respond ya maswali ya abiri. Yes, jiskuru jeito infrastructure wise, in fact they back to any omangale ngororo jiskuru njiroro they are in a very bad shape. Inatara ni skuru ya lero isambagalia odigiri skuru it is very bad. Kolwe ya moleroga mubasoka no kabororo skuru ekaya kede skuru yaya mujumbe tanya gutumana no mondachi ororo, lakini bono buna naikororero ngo amsure bochaka mambingo chakale kwenda ororo gokolegas. School is really very bad. This is the basics. Nto bwatime gondoga igomanyete ngondo nkwere gochia. We expect somebody umugondo bwaito oito bono iga na abana baito gosoma konyola education egere bende iskaria betegeme mabwatete. So looking at that one, if you less education on yamabagabu na ikwa igule our professionals when the konyola expose o interfere ne chibasali ejinde chikoliyewa o interfere na not only kwenende abalimu bali tubonete kwanda koligia infrastructure tubonete konyola school that alone will less orusie basali 10,000 ndio chako abana be university 4,000 5,000 7,000. You are killing our future. What we expect you to utilize our resources well chibesa kwa iruje serikali tali chiao chibesa ni chiaito tukorwe bango bagoli baitu bakorwe bango kibako goreke biriti banachwa bikaro bairu ebese yibonete ko bakonya and their future to gocha ne chibesa chito gocha gosera abantu. You are supposed to put this man into a pool, pick even if it's 20 doctors and to no ni kurende pick 20 asi kurende to someria bana abu 20 bonzi baira ne bale junior surgeon nkiro cheketa chenjiro gura pick that one osomia bana baito to banyole specific no ne pilot. You have changed our society. So education, number one. Chipara intuna bale milajiri echipare chitu chuko irebire ebimeli bito echiro njio. Look at our markets.
ikintu kiuko montara akore no kolcha kwa gachi banda via boda nande ko brand. Nobody wants to know you. We already know you and we erected you. Ikocha kolosibi banda all over na ko brand. We are not here to market. We have voted for you, so we don't want to see your photos. Pick these things, pick this money, empower abana bangina baito banyore chiro. Banyorase bakore because akero ko ubeka bana abande kwaro G accident ya bagayiga bubaracho. G accident chi koba because you montata ketakorosi ke banda ali diribugango obeke bicha yawo. Ebika ali nande kagwa se ke bande gyacho goita abantu nereri yakabere. Epa igoro liyo kagaya keumbu omonto odonetiri ekebanda kejipigipigi olina hande otenene abana baito batumia bibande binkwaro gente kingyarenge news class. This is our land no tuigoira ono mugondo ito oicho donetie nyomba tubone tikobatene even one stop. You better remove it abana baito nabagwa kuno mugaso koso monto ndenererwe achaga but you cannot stop people from using it. Ochaka gutumia ngabate birega nobody cares one time was it two time. What we care is the future of our people. Okay. And the politics now, don't politicize the egasi ya bana bande litukeli kwa sigete babere tritukuli matara kolegasi achi the police gegacha gekaigo a reason ngamba lose it reflector chiao bakabikansi. You see, that is not the kind of leadership we want as Nyaribali. Omugondo ali aso gwachi teke banda keline no yoito 20 eke means eke negeito urigere limone game boundary chi ito gaiga mwana ndago soka chikwagache kurende obuge tutu station iga jogo uri kwagacho bande kisali mbuge tutu bana aba ichijirani cheito mpaka barabacha kobolinga ki kwani nyabiri bali moma eti boundary ibintu binonga ibigete twaro rubo soko. So these small things yoko onjo kaniliga baracho okubutuire baracho unyebekre town orosi is a blockation. You need to consult abantu munabantu baje gantumanya ine ntumanye tengole halali ngaiwo igete. So you need to engage abantu baito because you don't understand. That is the reason why we are coming in, and I'm coming in to solve all these issues in a professional way. Mwanonde background yoko understanding akibintu byachi and where we are no Munyaribali. You don't understand. You just want to do business nekwendo okore biasara nekibesa jeito ne constituency yetu gwaka abantu jibicha ya ogwaka jibicha gwashe gwachiko nikoteba ngarigereria abantu mbwate bono mentege ndoga igango chukora kubakwanira. That is not the business we want. Nyachaina abega is a billionaire. He has done a lot of things for Omugusi. No day omugaka nyacha tosigete mono anya gosoka kuchaka kwenda konjukana na n'ikigali n'ekibesa konganga n'abantu agosera mba mubuli amaswali nga yepalere asogosera osera samali bate nini tukura agacha lendo ne pale yumanya gocha kubasera. Today morning I was school endega iga kuru just a simple thing a computer abekaya ne laptop ne computer ne print abana bali bagosoma now CBC egotakabaro rebinte physically okole 1 year utanya kwa nani school yonye print abana bali bako imagine bako tewe kenege ntogete ba imagine. Yes, because you don't want to go back there. And it is not, this is just one case. Yes, musike birundu asinga. Thank you. Biro tiga tuskibo siasi ngana iriga itaro yo murai bense korengana muna nkikiga amatunda naro nale kola ila niliswali elimanya kukwanira matunda ngakiabete amatwali nalabo oli win 1 minute kesi yake mtisi mondote nga birundu nero kale kobeka kesi nje baminto nje timba nyetia mangana CDF no visi ya ngimanyeti ahase mangana eji kesi yako rudeti rikomanya what I only know omujumbe beire 4 years ere na former MP bamanyete ngakibabonete gukore kwerendia ito onyekero kwasoire in that leadership. You are supposed to pick up that issue. You are supposed to pick those issues immediately. Egi akabiri nkigwa kolire masomo kigwa support ria before lero nagote ine computer ne printer ne nale kuruga esamba. I have supported you montonalo already responded. I have supported dia bana lino nyenke okay eskuru ngaka ne skuru fisi abana bonsi pipa kachaka goso. Majority of them mwako yorete wachite university. Okay. Ase sabali yo moske bwense.
I think they are not telling him the truth. That is what I will summarize, and are not giving it in reference to the entire Kisii County. Chipaches njiroro almost ke William Ruto akolilegas, but majority of the patches, including Nyaribari Church, they are not telling him the truth. What he was launching, togo ikakiumbu chikoronzi para, omanya koronchi pale kalinyaguta kwa nyeroka kiumbu. Gendo ba kuomana kwache kwa paint, kwa change, kwa letter the correct, kwa launch 5 roads at the same time. That is not how it works. They are not telling him the truth. Cancer Center rege present ikaronchi. Omuntu immediately avere launched because it's a national government project. Omo jumba akwenete kominyoka health house. Akuwa mororo kento kiri muri gosukia ola kera president ya motebanda mbali kwaga 4 years later president era launched abone tocha kuigora no ne kiri pukiria kwanete kara ku launch igatete ngango chande in 2 years kuigora igachete bado no getene buna getene. They are not telling him the truth. Chipara chirimbaka ba China ba kole tuchi contractor ba pimarande ba agenda. They are not telling him the truth. So esabali yaye there are patches where he launched something like KMTC Ogembo, which started at the same time with ours. Lige kaera agacha kaigora. Yeah, so that those are the things you need to check. And the best way to check sabali yonsi ipi is to summarize that in most of the patches up when the Tegocha Koronchichi project, he gave an extra promise, and it's not largely how it was designed. It is because the people have been doing other businesses to the extent you mojumba go tenenote babono present buno kurwa ntagete mumbwato mugondo gaiga ntagete bono nkolele housing okolelu housing when we don't even have anything. Liko go sabano nyine no nenya kitali ebe expanded 5 acres utete ko kola for device nge karoto manyete ne biasara ni chidiri okoliye omugondo to yobwate mugondo no bo Nyaribari asobegete CDF office no bo Nyaribari. You need to ask people, do you need me go kola housing? Because we know the housing you want to launch ne biasara biaye. That is why we are having a problem. Thank you. Murai bense Nyaribari chachoka koretetar. Nakolete nanda I've mentioned kuna kuchipo machoge, and he launched some projects. Oligeri no nekaralu etabugiranga mpaka balu mpaka chigaji ya police na nini chipara bali kuigora oligeri kuchinyamira. There are specific patches where he did something. The majority of the patches, including high town no university enyumba ya bete launch tinjanya ko soka korunsi. In fact, president mbiyako letaka cancel. Nyaribari ya cancel it almost 4 projects. Atago tata chitino nyantroge no KMTC no nye university mahasi nyetugo soim. Because it is total lies. What will it cost you monto to achora go cross kwenda Jogo House na kubwati project ya Chile University? Nothing. It will not cost you anything because you are representing us. But you let the project, you let the president 4 years later komotenga to ira ne mali na and to launch na and fresh. When you launched a project of 2.5 billion ya housing ya Geostel, and then you disappear, and then you reappear 4 years later, now you want to launch another one. Ekarwali realize there is a mix akatiganera keumbe karata koronchi pale alonche tikukurunyamira side yanyi ronchi nande koru keumbe go chiali president nanda akatigananera. Those are the things we are saying. Several patches where the president needed to know what is on the ground, he didn't have this information. Abantu bali tobegete, they are there to do deals, no gotaka tukonya buno mugusi ogukona singenjole hense mugusi kyama ya Jubilee. Not necessarily. For besides, you cannot see things when you are in the space that they are operating in. When there is nothing being done, no nyembali baroro kwa igure gingo wote bakolire gas. They are specific bakolire gas. So it doesn't matter where I stand, and we are not to go praise saying njibali the other side. If there are people who could be with us, we can't lie that Matiang takolete 5 years. Matiang has been tested. Injebuno of Montona Vedenere for these years. I'm coming in to build synergy. That is the only business I have there. So I am not seeing it because I'm on this side. I'm in Jubilee, Monto one term. Dioka.
none kana gukwanira banta ndoje gusiga iga bantu baitabire nse yaitumono ni tamu ya mutu gwaka. But ekero guchikuligereria what these other people are doing, whatever karatiga nyakundi okorire karatiga osorake karatiga uyu kunsaiga ugembo ga igoli nkuigorana nembukin okorire something tigererio biri, he has done something urigere bo manchali ga total mess gokorire nyari bali etorege sunteime. So those are the things we are able to see. I'm a professional and I cannot be biased, but I can see when there is a problem, and that problem is there. In fact, it's just a month that I left the university. I've been teaching over the years. That has been the main space that I've operated. So I know what as a professional, I know what the gap is. Yes, particularly when you are stealing from our kids. When teachers let us gwete ontarinje kwa igure nga kibago teba pakase bako ni gwabantu mbamanye tumete ntuno mugusioni libagaliana na bonko manya. That is it. Okay, kwenko mujumbe ngoja ukwana kwenge birangariri kwaliko naleko ayo manyane nje aso sabali yo muske wense naleko bo mujumbe in fact ataracha ko visit ebirangariri bya ngoja ukwana kwenge buno kwa bikwanira boni. Yes. Okay. Yes. Yesu mwanchumo ligele na bwigo mwanchumo tegereri nigo tugendete ningambo ya Gatembe nena sende no mugeni witu kolero homuske Dr. Chose Birundu mugendi yole neganga yokuligekero kyobujumbe asebunge ya Nyalibali Chache kolengana muna ebirangeli bya bumbiri bibiga kubwatikana na ya Nyalika gukwanira etaro yumurai bwense namba yesimi wetera seredi nigere 0741583878 igere 0741583878 ebirangeli bya bumbiri bibiga na wetera TV wetera se nambe yerega ku ase screen yago Gatembe TV. Hello Gatembe. Yes, ingoyo. Yo kona por mo wa tukio regi. Wa se constituency. Mo jini wo yo tra kwa mbuja maswali ndo ndigere na ndo. Yes. Akarole chupi dio wa bindi ya chupi yo tabwa. Ninga tera. Njemuno wa se kara ta mo video o video kia kwa dio wa si oni matie kuru mugonga para kuru mugonga bakene baka ya enda baka yagenda baka matiri yagenda baka nyaje kitubuga tikende mama bato tani mo video akoli mama yo mpiko cyari gipi tiga kwane bintu nyari bali ari kwane bintu yo basi ekwa ngo asana go jorra mane ngenda retora njoro basi ndu bwato boro ndu bwato tenifu. Okay, thank you. Ya kwana sawa tikoboli kero kuru ari kwana ebintu byaba basi. Asante sana. Yes, number yesimi wetera sirini gere 0741583878 ebirangeli bya bumbiri bibiga Gatembe FM. Gatembe alo. Yes, ingoyo. Ne yo morakera gurigirigiro. Evinda kwanda wezire fakiti muna bono ngironde. Muliro ngusetu odero asakuru kwamwe ibeno dojirigiro sukuru. Oborma borobumbole nyari badya ene fakiti akwanire. Budisi nyantogo obibeno egwete. Dido ngendu nyandro iyo egwete amaje to ngainire chanda nabwa mochera ne tingene kwa mozeri jirigiro rindira di montere to chande giti ekine ndabwa tekene. Asante sana. Owo seri no kutotere ne yomora kera kujirigiro. Okay. Gatembe TV. Hello Gatembe TV. Nisiyo kora. Gatembe FM. Hello Gatembe FM. Yes, ingoyo. Oya korkweli chokindo kwa baracho. Eke maana nche tinda side ko chiando nsika kuringo tando mwarabu isano. Nche tinda ataka ko support nyono mongwano ibirundu. No mete kitamo mujumbe. Tinda ataka ko support mujumbo ibirundu ko sen support monto ndo bwansi. Ngorbo baracho na umero mongwano you on actually kita ekesa to chioka na terena na era sigete on Saturday. Patio mongwano na bwata maano yo ko Nyalibali. Eke mayane Kenya sayo boso kutoroche buna Nyalibali ncheno mwana omoke. Kwanza tabwa media kwa nyone TV ngere no Nyalibali yale ke mayane kya mangana galiko gukwana. Asante sana. Yes. Gatembe TV. Hello Gatembe TV.
Hello. Yes, ingoyo. Oiga kuruku wanira kuru nyali wali chache. Kana kwaneiga mweshimiwa oyo birundu. Amangana okwana namaya. Lakini rende. Oikamanya abangina ababwala mweshimiwa chanda asenkoro yabo. Asenge nchako patale liegento kelinegento keliomanye tabangina na kipanjite. Okay. Para tia semenu yabo. Wono nere wikata aliegente kia bangina bamaye kumuitaba mukono mutupwi auramu. Okay. Yebo. Kitambe FM. Aroga tembe kwe munga kibu irebu ya bwe studio murali no magani yora mu kwana lyango mo ngara i5. Yes, hoigure kabisa. Buya mono litangani kwa bwadire na rapo magaba na musacho lyo kolega si account miaka 10 tigerero mwana wa Paulo Simba arati. Uwata jira abono ngukwa kuruboge tutu bwa chache. Unabona igo muralia egendo nda tukobeka neke igaro abankwana aba omukwana imbu yakurwa maono. Lakini bono mujando bago jibatwara ekaro barura maono arekaro bakuri chikura bakwana buya. Bakwana buya bateba ninjembaru cyabangina ninjembaru sie bibuyu mutwembo bekera amaje. Unabona ganita ketego kwanera emechandere tro no bono rende konga berasi ni muralia sogo isiko ye point ya senga njo tware nganya libali. I think it kinende nkwane unabona mujando pole kitutu chaje Saudi. Unabona karo kule mujando le kitutu chaje Saudi ni goro monene mono kubwanya libali. Senga nja karo kule kitutu chaje Saudi ocha ko liye para yera mu astejo ranyo le para ya aramu. Lakini oli gerinya libali asana ro kule lijipa anjiro bono nje nata gotogote bia omoraiga. Abatora kanga no borai nga tote bongo soyo le nyali bali ga na baraja koira na to kumanyanga kinya sabe gete bintu byae. Na baba antu baba kwa chukura senga joni manye tekero montolense na bwato mujana no mubisa na bwato musani oja. Nale ko gosorora igo morayo mito nyasaye kara kole ogwanja oye chikura. Motige koliera bana inchi chira chitali koikerana. Asante sana. Yes. Yes, Getembe TV. Getembe TV. So, korra hujir kabisa. Getembe FM. Getembe FM alo. Yes, ingaya. Joke mnyamata Express. Na igule bialende igule abara iguna ba kwana bu ya gabo. Inkerene na ko taba ni fakiti nyali bali ro mwana boda. Nale ko taba na nyali bali cha kia senale atara koruka pise ko ne karonkura eta no nyenkamba cyari buge kaiga kamba sirogoro mundo go tira iganya magera go tira. Asa ali kamba keli yeta kire kurabase. Ero kabona bune kare okugenda nsa iga sba kuruka ngano etara cyari umure go tira iga. Page yeta kire kuno nyine ramwera gasemba kali mubaratiro. Okay. Nyauro. Kono lendo na ata unje ndonda asabende karabara ire. Na tia karabirundu ara ire. Yango ta inya karonku anda asante gachi university ndi kikamba sinde okonyora kirabe teste. Era kinu mana konyora bona munaga awe ri makara bajina ara aja kabe kugitaraje kitabe kwaga abo. Iya maliba ya kere bore ya tu ya maliba ago ete maja kumnyoke para mbako moto si sawe taro yeri kara bati eri bono omotaro yo no jo sma ti wabo wa je tu go ti goro no ina maliba se ya go etara go jo motaro yi asa yinare ko basawale nde kamo ire mwali yeri asubuna india mo. Asante sana. Yes, muske birundu kito chukora. Yes. Ingana ne raiga nore hawe abuna echera nechi korusibwa se umuchibuso. Agenda rali. Tunyali bali. Ne ubyerusigu lilo jali ase akabere era tunyali bali. I don't know what's in on you with. Yes, this one has gone off. One of these things normally what they needed to do. Utaraboka na we genkomente gya gatatu na wenge kikyogo tebanga ngocholega igokore housing. Ngochenje umugondo kwanyolire ko orororo ngango bikole chinyomba chyokonyo.
this is what they needed to do. Public participation. Abantu banyantrogo nakibagoteba. Inje nangulu nyantrogo na together with n'abajumbe bororo igo bagoteba mbarabuligwa nande there is nothing like that can happen. Mbatageti chera kuchio. Ubwatetabu. Mbatageti eubiko irwa likali. Mbatageti mangana housing asumugondo babegete baguchikwagachira chi project ariko banenya gitari yasaba yagaje umugondo uyu muntu tago complain but yo sai suchi nyumba chiyokoni okolera umugondo bumunyali bali gukora ebyasara is the same with the prison ali ase kurusigwa eiru ase umunyali bali ali nyantrogo ali ase kwanyerusia esha yo umunyali bali oyo umuntu yo ibeno ngakiego chiko reflect ochio. If you ask them they'll not accept because turaba boli ali ase kwanyerusia koni yole ngokolola housing yo benefit kiego chikwenda so umuntu ibeno. So what they needed to do is socio impact assessment. Ninki we impact kiego chikoboro lasi kwanyira. Aliase kwa rusi benefit kiaba na wago cha kukoraki cumulatively wago cha konyora. Thank you. Okay, igoma agendorota yanda sira chikolenta se abanyantra. Asibana ndroko kendenkiyo. Tell me one thing. What we could have benefited if they engage the people and in a way bago changing omugondo oli onye bago chigotumya nyandro abantu bari kunyora bari gentari kuru ali asemwa rusiye cyari mwaga nyomba mwaonia no ruwatetawo. So until that is rectified and abantu mbali engaged then it cannot go ahead. Okay. Yes. Asingenje birumuske birundu nkwanirengane yega omunyali bari position in Kisii County. Asubura iba Kisii County. As a county, and I have to put this one in perspective. Up to 2022 until recently, before Tataranyora, Tobuate umunyali bali nali less yokoligia obogabana, and we are vying through Omosikokoroku Ezekiel Machogombaki nere to support umunyali bali where I stand from. Oyorororo nabwate tamu ya egendererete tukomwengaki nera koreki kiri akunyara gukora akutokorere and then engaki igegoika tukomubwa ahando bagucyase macho akutubwa tomo support ya egendererete tamu ya ikinjira kiukanda abiki but we are in the race muno munyari bali all those who support Omosike Ezekiel Yombaki gotenena obugabana bwa 2027. Okay. Yes. Ngana yayo mwelyo kitchikura. Inje ndakwanire mono umuntu nyari bali church. Abuno interest ya nere mono. Twasekereiro mono. Abantu no abaisike bago tosekerera. Bono no tusogete no gotebye umuntu umwana wago sinyogotebye boyfriend ya engakinje no munyari bali. Nombwatete. Bono ekero twekire in that state amagendero tayo 4 years ye myakene yarire. Where is the money, the CDF disbursement done to the constituency? Ngaijibese ichichire. Where are those projects? 4 years. Tell us ekene can collect. There is nothing. All these have been promises, including echikati chenye gitali, including ichigazi, including what we are saying chipala, which are not necessarily through CDF but through other monies from Kela, from Kula, all this. Njenko Basorona 2027, it is our year of defining Umunyalibali, where we went wrong. And this year, the person who is in this, the driver's seat, oyo ikaranste keroga alikiega ali ojikogendia, no on the tayo, o Joseph Birundu Mogendi. Ninjengo chago chenji, what has gone wrong? Mbaira ni pare ngia, sibabo manga ba tutigete, somugaka nyacha ya tutigete, asomugaka monda tutigete, asetongia tutigete. I want to continue that journey to call a project J2 and then we ask for more projects. But that is what I'll tell you about Baminto. And I'm very determined. Hii watu nimekuja 1 month. Wameanza kukimbia mpaka sasa wanatoa 1,000 wao fanya hivi weka. Wataki hata usikie umesema tuta.
yani 1 term, wao wanataka usikie 2 term. Sasa saa hii 1 month wamezunguka kila mahali, lakini tunakanyagana na wao. Mimi nilitoka class, I left the university recently. Sasa saa hii niko hapa ground, tunapigana na wao chini kwa juu hapo mpaka mara ya mwisho tuwatume nyumbani, alafu we do our development from there. Thank you. Asante musikie Dr. Birundu ase wikira na ime studio na wikira ka mwanchomo tegerele na wigo mwanchomo rigelia nongo ikero mweli obingambo ya Getembe ngoko ganilio bategerele na wigo buligelia borubijeli terane Cyrus ya kundi. Thank you sir. Eyeiga ni mashini ya